Shalom, salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. Salama' lan te malambi' totemo, la umbasaki' te diona Renungan Harian Toraya, tu diona edisi allo Senin, tanggala' 3 bulan ma'penna'pa'na, taun 2023. La dibasa salinan nannungan te kadanNa Puang Matua, melo ke tamangando lako Puang tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua do suruga, tukukan ma'kurre sumanga' dio olomi te malambi' totemo. Belanna makkamokammi pamalimbangun dio mai kapekaloyangki te lan sangbongi, o Puang Matua. Mikamaseomokan inde allo ba'ru, allo Senin, o Puang Matua, tu la kinii ungkarangi tu ma'rupa-rupa pengkarangan sia apa-apa la kipogau' lan te allo totemo. La kibasa, sia la kirangi inde kadammi, kirannuan mipassakkekan, kima'din umpahangi tu diona patu borongna, tu la mendadi kinalloki la mengkarang lan te allo iate, o Puang Matua. Iamote passambayangangki kipakendek mati' olomi umpotete Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. KadanNa Puang Matua, lan mai sura'na Filipi pasala' 2 aya' 19 sae lako 30, diona Timotius sola Epafroditus. Apa urannunna pangeloranNa Puang Yesu, ia ussuana' Timotius madomi' mati', anna matana penaangku, to ke kuissanni tu mintu' torro ke'de'mi. Belanna tae' tau misa' dio kaleku tu susi penaanna sia lantuk tongan la umpa'inai tu mintu' mipelambenna. Belanna pantan kalena manda natiroan tangia diona Kristus Yesu. Anna miissanno tu kamarurusanna tu mangka disudi, kumua susi anak anna ambe', susi dukamoto tu kamengkaolanku lako kaleku lan kadipalolanganna Kareba kaparannuan. Kurannuan la ussuai mati' madomi', to ke kutiromi tumba katampakanna tu diona torro ke'de'ku. Apa urannunna pangeloranNa Puang, angku batangi kalenai male mati' madomi'. Apa kusanga sipatu duka kusua mati' tu Epafroditus, siulu'ku sia sangoyakaku lan pentoeangku sia kaparariangku, tu to misua umparakainna' lan kakuranganku. Lendu' mamali'na lako kamu sola nasang, sia ma'rundede duka penaanna tu belanna mirangimo kumua masaki. Inang masaki tongan, sidi'mora namate, apa nakamasei Puang Matua sia tangia ia manda, sangadinna aku duka, kumua da'na sakerangngan-rangnganna tu kamasussangku. Iamoto angku pakadomi'i kusua mati', dikua anna parannu penaammi sule kisitirokomi sia anna maringngan-ringnganna duka tu kamasussangku. Iamoto parannu-rannu tongankomi untarimai tete dio Puang Yesu, sia pato' dibilang tu to susito. Belanna diona pengkaranganna Kristus, anna sidi' namate untibe sunga'na la umpaganna'i tu apa kurang diona kamaparakaingku. Amin. Siulu' sola nasang tu nakamasei Puang Matua, iatu pa'basanta diben misa' tema iatu nakua, Tae' misa' apa la ussakkalangi. Tae' misa' apa la ussakkalangi. Ke dipelalalanni tu kalingkanna kareba kaparannuan dipa'peissanan lan te lino randuk tempon dio mai, landa' lako attu totemo, manassa inang lendu' maparri'na. Buda petelle nasuale tau, senga'mi to buda tu to ullopianni kareba kaparannuan dipakario-rio sia kapa'dean sunga'na. Dio lu ba'tu pira-pira inan, lendu' masussanna te mai to sarani umpogau' kamenomban, belanna tang ditangga' umpabendan inan la nanai menomba. Apa moi anna susito, inang tontong duka ia manassa kumua samukkun-mukkunna naampangi tau tu kareba kaparannuan, mukkun-mukkunna duka rorak-rorakna, belanna inang dipokada lan sura' madatunna kumua, iatu kareba kaparannuan diona parentana Puang Matua, la dipa'peissanan lan mintu' lili'na te lino, la mendadi tanda sa'binna lako mintu' bangsa. Undinna to mane'ri sae tu katappuranna. Iatonna ditingkan sia ditarungku tu Paulu sola Silas, nasanga tau kumua inang la kappamoto la umpokada kareba kaparannuan. Apa lan pa'tarungkuan tonna ma'tangngamo bongi, massambayangmi tu Paulus sola Silas, sia umpopenani pa'pudian langngan Puang Matua. Na iatu mai to ditarungku mukkun umperangii. Iatonna mangka ma'popedio'mi tu kapala pa'tarungkuan sisola to lan banuanna. Iatu ma'patongan lako Kristu, inang la umpassanki' kamaparrisan belanna Kristu. Apa iatu iannato tang la mendadi tanda kasanggangan lako kaleta, sangadinna la mendadi tanda kamarimmanan, iamotu katuoanta la tontong sitondon kareba kaparannuan Kristu, sia sanginaa sibalian umpangiai kapatonganan diona kareba kaparannuan, anna dipamatoto' untananan ma'rupa-rupa petoba. Siulu' sola nasang, maikomi ta massambayang. O Puang Matua, Ambe'ki do tangngana suruga, tukkan menomba ma'kurre sumanga' lako olo mala'bi'mi te malambi' totemo. Belanna kikanassai lan mintu' katuoangki kumua, Kamu tu tontong umparakaikan lan mintu' a'gan katuoangki, la umba-umba kinii torro, sia la umba-umba susi tu a'gan kitammu, Puang Matua. Na malambi' totemo la kipamula ungkarangi tu ma'rupa-rupa pekkarangan passanan tengkoki, Puang Matua. La apa-apa tu la kijama sia la kipogau', kirannuammi passakkai nama'din landa' sae lako upu'na sia la membua melo lako kaleki, ondongraka naporannu siulu'ki sia napomelo sangammi, o Puang Matua. O Puang Matua do suruga, rondongmokan lan mintu'na allo katuoangki, sia lan mintu'na a'gan katuoangki, na iatu mintu'na siulu' ba'tu balingki ba'tu diona anakki, tontong la mipassakke, o Puang Matua. Na iatu anak-anakki tu diona lu kapassikolan, tontong duka la mikamasei, la mirondong, nama'din untarimai tu diona pangadaran, nama'din untandai tu diona kapassanan, o Puang Matua. O Puang Matua lan suruga, na iatu siulu'-siulu'ki, ke lanni kamalamman batang kale, belanna diona saki, Kamu la umpamalaiki, o Puang Matua, la mendadi dattoro' tang katiroan lako kalena, nama'din malapu' sule, ondongraka Puang Matua tu diona kapatongananna lako kalemi tontong la mipamatoto'. Iamote Puang Matua tu passambayang kipakendek mati' olomi. Umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Siulu' sola nasang, rampo randannamo tu diona renungan harian lan allo iate. Salama' sitammu mali', tasitammu lan allo-allo te la dipatu lako. Kurre sumanga'.